Pojawiła się sugestia w komentarzach, żeby robić codzienne uaktualnienia w czasie koronawirusa, a zatem wskrzeszam dzisiaj moją serię zatytułowaną Jesteśmy in touch. Sam tytuł tej serii jest dwujęzyczny, ponieważ nasz kanał jest dwujęzyczny, mieszamy polski z angielskim na tym kanale cały czas, a zatem tytuł Jesteśmy in touch jest w pełni uzasadniony. I dzisiaj mam dla Was porcję najświeższych doniesień, najświeższych wiadomości na temat stanu rzeczy w USA i oczywiście wszystkiego związanego z koronawirusem i obecną sytuacją. Największy paradoks, jaki istnieje w czasach takich jak obecne, kiedy po świecie panoszy się śmiertelny wirus, który jest bardzo zakaźny i łatwo przenoszony z osoby na osobę, jest taki, że to, co w tej chwili wydaje nam się mocno przesadzoną reakcją, ocali nas i zbawi od najgorszego. Wyobraźmy sobie sytuację taką, że faktycznie uda nam się ten wirus opanować, ograniczyć, nie umrze na niego wiele osób, nie zachoruje wiele osób. Ludzie po tym, jak przeminie największe zagrożenie, powiedzą: ale była przesadzona reakcja, nie trzeba było tego wszystkiego robić. Tymczasem wystarczy sobie zdać sprawę, że właśnie dzięki temu, że była taka reakcja przesadzona i podjęliśmy te kroki, żeby ograniczyć postęp i rozwój wirusa, udało się go opanować i ograniczyć. Więc jest to taki bardzo zapętlający się problem, ponieważ jeśli nie opanujemy wirusa, to będzie coraz gorzej i coraz więcej osób niestety na niego umrze, coraz więcej osób będzie miało poważne powikłania zdrowotne. Jeśli natomiast uda nam się go opanować i zrobić wszystko, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, to na końcu będzie to wyglądało, że reakcja jakby reakcja była przesadzona. Następne dwie rzeczy, z których chciałbym, żebyśmy sobie bardzo szybko zdali wszyscy sprawę, zanim przejdę do konkretnych wiadomości z USA, to po pierwsze, ten wirus nie wybiera. Jeśli jesteście młodzi i silni, w bardzo dobrym stanie zdrowia, wydaje Wam się, że nawet jeśli złapiecie tego wirusa, to nie będzie on miał poważnych konsekwencji dla Waszego stanu zdrowia. Według wszelkich danych, które mamy do tej pory, ten wirus nie wybiera. Niektórzy ludzie po prostu reagują na niego w sposób bardziej ograniczony, mają lepszą odporność, a inni przechodzą przez piekło i naprawdę nie wiemy jeszcze, od czego to zależy, a zatem nie można podchodzić do tego w ten sposób, myśląc, że skoro w tej chwili mam 25 lat i jestem w super stanie zdrowia, codziennie biegam, wcinam witaminy i w ogóle nic mi nigdy nie dolegało, to koronawirus mnie nie dopadnie. A druga rzecz, z której naprawdę musimy sobie zdać sprawę, to nawet osoby, które nie mają żadnych symptomów, mogą zarażać inne osoby i to na długo przed okazaniem jakichkolwiek symptomów. A zatem jedynym sposobem walki z tym wirusem jest socjalne dystansowanie się, izolacja i zdanie sobie po prostu sprawy z tego, jak on jest zakaźny. Średnio jedna osoba, która jest nosicielem tego wirusa, zaraża dwie następne. I tutaj przechodzimy do obecnych wieści i sytuacji z USA na dzień dzisiejszy. Jest ich bardzo dużo, więc postaram się o nich powiedzieć jak najszybciej. Sytuacja w Stanach Zjednoczonych jest na tyle podbramkowa, jeśli chodzi o sprzęt, że w szpitalach zaczynają, nie tylko w szpitalach, w ogóle jest w tej chwili takie nawoływanie do samodzielnego szycia maseczek zapobiegających, maseczek ochronnych. Więc wydaje się to naprawdę wręcz komiczne. Najbogatsze państwo na świecie, ciężko zrozumieć ten problem, dlaczego nie byliśmy lepiej przygotowani, dlaczego jest taki niedobór tych maseczek. Sytuacja wręcz przypomina, nie wiem, jakieś państwo trzeciego świata, gdzie ludzie na własną rękę muszą organizować akcję samodzielnego szycia maseczek po to, żeby się uchronić przed rozprzestrzenianiem i łapaniem tego wirusa w miejscach takich jak szpitale nawet. Objawia to i pokazuje, obnaża wyraźnie, do jakiego stopnia rząd federalny, rząd Stanów Zjednoczonych zlekceważył ten problem i nie był w ogóle przygotowany na to, co dzieje się w tej chwili, mimo że zostało już ustalone ponad wszelką wątpliwość, że pomarańczowe nieszczęście w Białym Domu wiedziało o tym wirusie już w grudniu. How concerned are you?
Well, we pretty much shut it down. The virus that we're talking about having to do, a lot of people think that goes away in April with the heat, as the heat comes in. Typically that will go away in April. We're in great shape though. And again, when you have 15 people, and the 15 within a couple of days is going to be down to close to zero, that's a pretty good job we've done. Poziom niekompetencji jest tutaj po prostu szokujący, ale dobre w tym wszystkim jest to, że ludzie się organizują, jednoczą i nawet jeśli sami musimy uruchomić dosłownie maszyny do szycia i włączyć się do tej akcji, to tak zrobimy i ostatecznie uda nam się zapobiec rozprzestrzenianiu tego wirusa. W Kalifornii wczoraj decyzją gubernatora Kalifornii wprowadzono prawo, które nazywa się Shelter in Place, Shelter in Home. Jest to nakaz pozostania w domu za wyłączeniem koniecznych wyjazdów w sytuacji, w których naprawdę trzeba dom opuścić po to, żeby zapewnić sobie podstawowe elementy potrzebne do życia. Policja w San Francisco mówi, że na razie egzekucja tego prawa to już naprawdę ostateczne środki. Na razie nie będzie ono egzekwowane, ale to prawo zostało oficjalnie wczoraj wprowadzone, a zatem sytuacja robi się na tyle poważna, że władze sugerują już w bardzo silny sposób, żeby ludzie naprawdę wzięli to sobie do serca, traktowali to poważnie i nie opuszczali domów, chyba że po prostu jest to absolutnie konieczne. W Pensylwanii wydano wczoraj nakaz zamknięcia wszystkich kluczowych biznesów, nie najważniejszych biznesów do funkcjonowania społeczeństwa, czyli za placówki kluczowe, firmy, biznesy kluczowe, konieczne do funkcjonowania społeczeństwa używa się wszelkie sklepy spożywcze, placówki medyczne i część instytucji rządowych. Poza tym wszystkie biznesy są w tej chwili zamykane, więc ponownie sytuacja robi się bardzo poważna. Ilość odnotowanych przypadków w Nowym Jorku, w stanie Nowy Jork wzrosła do ponad 7 tysięcy, w całych Stanach Zjednoczonych ponad 15 tysięcy w tej chwili. Gubernator Nowego Jorku również w tej chwili zaleca ostrzejsze ograniczenia niż było to wczoraj. Zamykane są wszystkie biznesy ponownie, tak samo jak w Pensylwanii, które nie są kluczowe do funkcjonowania społeczeństwa. Na pewno będzie to miało poważne konsekwencje, ale w tej chwili, według jego własnych słów, wydaje się to być krok konieczny do ograniczenia postępu tej choroby. Na koniec chciałbym jeszcze tylko wspomnieć o sytuacji na amerykańskiej, nowojorskiej giełdzie papierów wartościowych. Kilka osób również pytało o to w komentarzach. Od mniej więcej 20 lutego, kiedy rozpoczął się ten obecny krach, obecny trend spadkowy w związku z koronawirusem na całym świecie, mieliśmy ponad 30% obniżenie wartości. Nie jest to sytuacja, z której można wyjść na prostą i powrócić do tego poziomu, na którym byliśmy jeszcze zaledwie 20 lutego w ciągu kilku miesięcy. Wiele osób, które zajmują się inwestycjami na giełdzie, twierdzą, że nadszedł już w tej chwili moment, w którym należy rozpocząć ponowne inwestycje, kupowanie akcji, ponieważ od tego momentu pójdziemy znowu w górę. Problem z giełdą papierów wartościowych jest taki, że nie da się przewidzieć tego, co będzie dalej. Nie wiemy, czy jesteśmy już w tej chwili na dole tej krzywej i naprawdę pójdzie ona do góry, czy może jeszcze będzie nadal spadała w dół. To wszystko i inne wiadomości na temat koronawirusa i sytuacji w USA. W następnych odcinkach jesteśmy in touch, które w tej chwili będę się starał publikować codziennie, aż do momentu, kiedy skończy się ta sytuacja albo kiedy nie będę mógł więcej przyjeżdżać fizycznie tutaj do studia. Chociaż nawet w takiej sytuacji będę mógł nadal nadawać z domu. Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Jeśli macie jakieś konkretne pytania, to zapraszam do komentarzy. Do zobaczenia jutro.